Pamiarsa, Polres Badung kasarengin sawatara baga agama masikian antuk ngraksa katreptian pikeling Natal Nusantara warsa 2022. Magenah ring Gedung Balai Budaya Girinata Mandala. Panyiagayan kaamanan kadabdabin antuk nglaksanayang apel pengamanan bersama saha nedunang panyatusan personil. Utsaha ngraksa katreptian pikeling Natal Nusantara warsa 2022 puniki antuk nedunang satak diri personil gabungan sane kasiagayang ring apel pengamanan sareng Polres Badung magenah ring lapangan Gedung Balai Budaya Girinata Mandala. Tios nyiagayang personil Polres Badung saha Polda Bali, panreptian inucap taler nyarengang baga krama saking makudang-kudang agama. Tetujonnyane antuk nyokong panreptian sane kamargiang olih baga kepolisian. Adalah kegiatan rutin yang ditingkatkan dalam mengantisipasi kegiatan masyarakat. Khususnya kalau malam minggu, pasti akan ada party di beberapa lokasi beach club maupun klub maupun restoran. Untuk mengantisipasi kejahatan jalanan, bahwa sesuai dengan instruksi dan arahan petunjuk beliau untuk melakukan pendataan-pendataan untuk mengantisipasi kegiatan-kegiatan dalam mengumpulkan orang banyak, terutama kegiatan festival seni musik maupun pesta kembang. Negara dan Pikeling Natal Nusantara warsa 2022 karauhin olih panyiuan diri umat miwah sawatara uleman, silih tunggilnyane Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan. Rai Suwantara, Bali TV.